Leer todavía sirve para cambiar mi situación financiera. Leer no cambia el mundo, pero cambia tu mentalidad y eso cambia todo lo demás. Mira, 10 minutos de lectura diaria te convierten en alguien con 18 libros más que tu versión pasada. Algo que te recomiendo es leer al despertar o antes de dormir. Además, haz un resumen mental y aplica una cosa a la semana. El conocimiento no hace ruido, pero vaya que hace riqueza. Entiendo, no solamente voy a leer para pasar el rato, sino para cambiar mi destino. Ahora entiendo por qué sigues tanto a Mac López.